Oke, selamat pagi semuanya. Di sini saya akan berbagi pengalaman mengenai sepeda. Dimana sepeda yang akan dibahas ini sepeda jadul ya. Di sini ada pedal. Untuk pedal tipe lama biasanya menggunakan drop out semi vertikal seperti ini. Kelemahannya jika menggunakan hook yang menggunakan quick release, dia akan bergeser untuk sebelah kirinya biasanya bergeser. Nah, untuk mengatasi kendalanya sih sebenarnya sih ada ini juga sih, ada solusinya. Untuk solusi yang pertama mungkin bisa menggunakan seperti ini, DO vertikal. Di sini ada antingnya juga nih, jadi nggak perlu pakai anting lagi. Tinggal cari RD-nya yang model baut, jadinya biar bisa ngepas sini. Cuma kendalanya nanti saat pengelasan harus tukang lasnya harus yang berpengalaman, soalnya kan takutnya nggak center malah jadinya bengkok jadinya ban miring. Kalau ban miring biasanya ban miring itu biasanya nanti bannya setengah habis ini ya, nggak rata, kadang di kanan kadang di kiri, tergantung kemiringannya aja. Ya ini kalau di online bisa dicari nih, sekitar 150 ribuan, dan nanti harus ada tambahan biaya lagi buat ke tukang las sebagai jasanya. Kalau untuk yang federal ini biasanya lasnya ini las kuningan, bukan las ini ya, las listrik, jadi harus pakai las karbit atau las gas. Oke. Nah, untuk solusi kedua di sini saya menggunakan double anting. Yang kiri bagian center dulu, masih gelap. Nah, itu dia bagian kiri ini saya kasih anting lagi, jadi ada double kanan kiri. Jadi si as bagian asnya itu dia rata, dia kanan kiri itu rata. Nah, itu solusinya. Ini sepeda buat kerja capek, buat ini angkat berat. Ini ada ininya. Ini tipe pedal apa nggak tahu, kurang tahu modelnya. Udah dapat dicat lagi sama pemilik sebelumnya. Nah, kayak gini nih. Ya itu solusinya itu seperti itu, ditambahin aja. Dan di sini juga ada sepeda satu lagi, saya tambahin juga nih anting lagi. Biasanya kalau pakai cakram itu sebelum ada tambahan anting ini, dia kalau pengalaman saya waktu itu kalau lagi ngerem itu dia pasti bergeser ke belakang. Si asnya ini geser ke belakang, kunci itu bahaya. Makanya di pinggir dulu, terus kencengin ininya, quick release nya. Cuma kok nggak mengatasi masalah, dan ternyata dengan double anting ini alhamdulillah jalanan turunan mau ngerem mendadak dimanapun juga dia stabil si ininya, dia nggak bergerak lagi udah gitu. Ini sepeda United.
Oke lah, kalau ada yang mau ditanyakan enggak di kolom komentar, cuma mungkin udah jelas ya. Pokoknya ya udah, daripada diganti ganti dengan DO yang ini vertikal tapi dengan resiko miring ban, ya mendingan seperti ini, tambahin anting murah meriah 12.000 antingnya tanpa ngelas, udah aman nyaman. Oke lah, makasih, terima kasih.